G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˬ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hpawˇ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ te hpanˍ leh nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, na g'a tuˬ haꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve Awˬ ha hpu, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ leh nawˬ shiˍ tcuh laˇ hto laˇ leh, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, dawˇ nyi tuˬ awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ yuˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw leh jawˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ leh awˬ liˇ hpehꞈ leh ceh k'a ve law k'o hk'e leh, awˬ liˇ ceh hpehꞈ leh k'a peuˬ ve hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw jawˬ leh dawˇ nawˇ chehˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve, tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ na chehˇ ve chaw awˬ pon law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Kanˉ kiˍ jaˇ htawˇ ngaˬ G'uiˬsha paˇ lo loꞈ la leh bon lawˬ gaˇ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nuˇ nehˬ lehˬ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ na gaˇ ve, ngaˬ kaˇ gaˇ ve, ngaˬ henˇ yuˬ gaˇ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu henˇ kaˇ henˇ ve k'oˆ law k'o chaw laˬ ve maˇ cawˬ mehˍ le, i jaˇ. Ha lehˬ ha k'a te ve k'oˆ ve law k'o maˇ dawˇ maˇ dawˇ maˇ caꞈ k'ai ve le, chaw maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e law k'o ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve k'o hk'e leh, nawˬ tawˇ nuˇ lehˬ yaw laˇ ve, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ gaˇ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ henˇ gaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve leh, kanˉ kiˍ jaˇ kaꞈ nawˬ paˇ lo laˬ leh bon lawˬ gaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ sheh k'ai laˇ ve a pa taw leh k'a ve laˇ, dawˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ tehˬ k'a ve law k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'a jaw meuˍ ve a pa taw leh, k'a meuˍ liꞈ hpehꞈ ve a pa taw leh hk'e ceh te k'a k'ai chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ g'aw gaˇ k'o chaw leuˆ g'aw k'ai ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le, teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ lehˬ, ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui caˉ g'aw k'ai law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi anˇ tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Nuˇ-aꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ chi htaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve hiˉ maˬ ngaˬ hui nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve tehꞈ, ka naˉ uiˍ ve hiˉ maˬ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ chehˇ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve hiˉ maˬ ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw baiˬ le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ mawˬ hpehꞈ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'o, awˬ g'euˆ chi htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh mehˆ maˇ g'a cuˇ le. Maˇ awˬ ve chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh nyi cawˇ kaꞈ maˇ nyi le. Maˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi ve awˬ leh meuˇ hk'aw e hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ awˬ to awˬ pon luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve hiˉ maˬ awˬ hk'aw awˬ g'euˆ hpehꞈ ve awˬ lawn maˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, mehˆ cuˉ ve awˬ lawn chaw hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ ve awˬ lawn chaw hk'aw lo keu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ aˉ leh, yaꞈ nyi paw la htaˇ hk'a gaˬ, paw la htaˇ kaꞈ te leh mehˆ cuˉ a ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn chaw hk'aw lo k'awꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, henˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, paw la htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ mehˆ taˍ cuˉ laˬ ve, mehˆ cuˉ ve, mehˆ cuˉ a ve chaw chi gu maˇ na ceˇ. Gu na-e maˇ g'a k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ, a naˍ oˇ ve paw la kuiˉ la kaꞈ mehˆ cuˉ tawˆ la ve chaw gu maˇ g'a ceˇ. Teˇ taw teˇ yanˇ gaˬ la leh teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ ca te leh ca cuˉ ve oˇ ve chaw gu g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ sheˍ ve. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve k'o, chi ve g'a mawˬ ve a pa taw awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ-oˬ le, Yeˍsuˆ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ, chi hpaˇ mehˆ cuˉ a ve chaw yawˇ venˇbaˆ a pa taw leh laˇ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e venˇbaˆ a pa taw leh laˇ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ chi Yeˍsuˆ a na nyi piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ keu a ve, ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve k'oˆ ve chaw gu na-e haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw mehˆ cuˉ ve chi teˇ g'aˇ mehˆ mawˬ la ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve law k'o hk'e leh, chaw chi hpaˇ mehˆ cuˉ a ve chaw paw la htaˇ hk'a gaˬ, paw la htaˇ kaꞈ cuˉ a ve law tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Mehˆ cuˉ a ve chi ve hpaˇ Yeˍsuˆ geh gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ a mawˬ daꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te gu na-e piˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e leh venˇbaˆ a pa taw leh cuˉ a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ mehˆ cuˉ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, miˬ chaˇ hk'oˆ ciˇ g'euˆ hpeꞈ ce leh jeꞈ nehˆ te leh yawˇ ve mehˆ shaꞈ shehˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo ca tsuhˇ baˬ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'ai leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po k'ai mehˆ shaꞈ jeꞈ nehˆ shehˆ ve ca tsuhˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, mehˆ cuˉ paˍ chi ve hpaˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve mehˆ shaꞈ jeꞈ nehˆ shehˆ piˇ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo ca tsuhˇ baˬ-e tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ maˇ k'ai gaˇ hk'e, maˇ te chi hk'e-o, ca k'ai tuˬ loˍ ve le. Chaw kaˬ lo chehˇ kaꞈ mawˬ e cawˇ ve k'oˆ leh, uˉ ku a leh maˇ k'ai ve law hk'e k'o, nyi ma maˇ sha leh maˇ k'ai ve law hk'e k'o kaꞈ, chaw chi ve hpaˇ mehˆ mawˬ la ve kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ve hpaˇ kaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ ponˬ leuˉ leh, k'ai ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e yawˇ te ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi hpaˇ yuˬ baˆ laˇ suh htaˇ k'o mehˆ cuˉ a lawˬ lawˬ lehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ ne, chi hpaˇ maˇ heˆ, yawˇ ca shuˍ daꞈ ve hehˉ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ yonˍ g'a ve le. Maˇ yonˍ g'a ve naˉ chi hpaˇ maˇ heˆ tehꞈ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, oˇ ve hpaˇ awˬ ngaˬ yoˬ, ponˬ laˬ htaˇ lawˬ lehꞈ chehˇ ve mehˆ cuˉ a ve ngaˬ yoˬ tehꞈ hteˇ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Peuˬ leh, hk'e k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te leh mehˆ mawˬ la ve le. Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ jeꞈ nehˆ te leh ngaˬ ve mehˆ shiˍ nehˉ laˇ ve pa taw, yawˇ ca tsuhˇ baˬ-e k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ k'ai leh ca tsuhˇ baˬ leh ngaˬ ve mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la peuˬ. Hk'e k'o, oˇ ve hpaˇ hk'aˬ chehˇ le, hk'aˬ chehˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha lehˬ paw la keuˆ la htaˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ve mehˆ shiˍ cuˉ taˍ ve htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui caˉ leh awˬ nu awˬ lawn chi ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw k'ai law k'o hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ lawn chi htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ htaˇ, awˬ lawn chi ve yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ chaˍ ve yoˬ. สอบสวน ve le. Aˬ ma pa taw leh mehˆ mawˬ la ve le, hk'aˬ hk'e htaˇ mawˬ la ve, hk'aˬ hk'e te leh mawˬ la ve, na la ve le, mawˬ nawˬ mehˆ shiˍ hk'aˬ hk'e te mawˬ g'a ve le k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ na ve. Aˬ ma pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ chi ve awˬ lawn chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ paˍ, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a yiˇ te jaˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ heh jaˇ ve. Hk'e law k'o chi hpaˇ mehˆ shiˍ mawˬ la ve, mehˆ shiˍ na-e la ve, mehˆ cuˉ a ve mehˆ mawˬ la g'a ve chi awˬ hk'e leh, shinˉ nyi haꞈ cawˇ ve a pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na g'aꞈ chaˍ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo gu maˇ g'a ve, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ gu maˇ g'a ve mehˆ cuˉ a ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ shiˍ mawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw chi ve teˇ g'aˇ mehˆ cuˉ a ve mehˆ mawˬ la ve htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ, oˇ le, daꞈ jaˇ neˬ htoˇ nawˬ meh mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve teˇ hkui mehˆ k'awꞈ mawˬ la g'a ve a maˇ nga e vaˬ. Oˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve k'oˆ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. Chaw chi ve htaꞈ gu na-e paˍ chi ve hpaˇ chi G'uiˬsha geh laˬ ve mehˆ. Oˇ yawˇ lehˬ neˇ geh laˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ yawˇ lehˬ peu venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o shinˉ nyi yawˇ maˇ ce kaꞈ shinˉ nyi kaꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na-e ve kanˉ yawˇ te ve tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ chi yawˇ hui tawˇ chi hk'e te yaw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ hk'e teˇ hk'e g'aˇ hteꞈ g'aꞈ cehˬ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve. Chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ paw la keuˆ la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hui mehˆ mawˬ a ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ te ve kanˉ chi yawˇ hui maˇ mawˬ g'a le. Ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi k'o mawˬ tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ hui mehˆ cuˉ a ve le laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ hui mehˆ cuˉ a ve maˇ heˆ, nawˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'oˆ ve a pa taw leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve le. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, oˇ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui mehˆ mawˬ a ve, hk'e k'o Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh mehˆ cuˉ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve htaˇ, Ngaˬ hui kaꞈ mehˆ cuˉ a laˇ hk'e k'o tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Nawˬ hui awˬ mehˆ cuˉ a ve maˇ heˆ, nawˬ hui mehˆ mawˬ a ve k'oˆ ve a pa taw leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi, yawˇ awˬ to yawˇ mehˆ cuˉ a ve tehꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo cawˬ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, mehˆ cuˉ paˍ awˬ to chi yawˇ maˇ cawˬ. Tzuhˬ bvuhˆ paˍ chi yaꞈ k'aw juˇ maˇ puiˉ leh shu geu g'awˬ geu sheh chehˇ kaꞈ nawˬ tzuhˬ bvuhˆ a ve laˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ tzuhˬ bvuhˆ a ve maˇ heˆ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ cuˉ a ve co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw chi kaꞈ, yawˇ ve awˬ to yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ, yawˇ nyi maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve pa taw, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, Lawˍdiˍhkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, chiˆ ve maˇ heˆ, gawˬ ve maˇ heˆ, lehˬ lehˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hpeꞈ tawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh, caˇ leh ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ hui k'oˆ ve lehˬ, yawˇ hui hpu shi mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve maˇ jaˇ. Yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpu cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui gu teh taˍ peuˬ. Yawˇ hui lehˬ teˇ ceuˬ le le biˇ leh lawꞈ biˇ taˍ lawꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ awˬ to nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve maˇ shiˍ. Nawˬ lehˬ veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ veuꞈ leh mehˆ cuˉ taˍ leh awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ tehꞈ, Lawˍdiˍhkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ chi hk'e te bvuhꞈ piˇ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Lawˍdiˍhkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ hui mehˆ cuˉ a ve yawˇ hui maˇ shiˍ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve yawˇ hui maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ chi ve kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ, yawˇ ve co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve htaꞈ yawˇ hui maˇ mawˬ. Yawˇ hui bawˬ mawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yawˇ hui dawˇ a ve hk'aˇ suh ceh yawˇ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve yawˇ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve kawˆ tuˬ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Co hpawˇ ha hpawˇ mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ nyi maˇ mawˬ. Yawˇ hui teh a ve, yawˇ hui dawˇ a ve, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh yawˇ hui yuˬ tiˍ a ve, yawˇ hui teh a ve, yawˇ hui dawˇ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ceh yawˇ hui yuˬ tiˍ a ve. Yeˍsuˆ chi awˬ mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ mehˆ mawˬ la tcuh ve daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi kanˉ maˇ g'a te k'oˆ a ve awˬ liˇ teh ve teˇ maˬ yawˇ hui yuˬ tiˍ a leh, Yeˍsuˆ te ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hui g'awˆ tiˍ a ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hui shiˍ peuˬ a ve tehꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. G'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ ve, mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ lawn chi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ ve chi G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve maˇ heˆ. Mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ lawn chi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ ve chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve maˇ heˆ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'e leh shinˉ nyi htaꞈ kanˉ maˇ te cawˇ. Chi hpaˇ awˬ hk'e leh shinˉ nyi htaꞈ mehˆ cuˉ paˍ haꞈ shaˉ ve chaw shinˉ nyi htaꞈ yawˇ kanˉ te ve pa taw leh, yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu maˇ heˆ tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ hui chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui teh ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve lehˬ maˇ cawˇ, oˇ ve lehˬ maˇ cawˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ yuˬ leh te ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ te k'oˆ ve leh mehˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi chaw yaˇ teh ve pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ te, G'uiˬsha chi chi hk'e te cawˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e te ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw mawˬ jaˇ ve le. Htaiˇ liˇ maꞈ te laˇ leh ngaˬ hui ceuˇ cawˬ awˬ hk'aw hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la k'oˆ leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la leh heuˆ gaˇ ve hk'e le maˇ g'a laˇ k'o hk'e, a chi lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve le. Chi ve chi hk'e Hpaˍriˍsehˇ le. Hpaˍriˍsehˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ a ve htaꞈ te a k'oˆ ve chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw tehꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui teh ve awˬ liˇ shinˉ nyi kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve htaꞈ yuˬ tiˍ a ve pa taw, Yeˍsuˆ mehˆ cuˉ paˍ gu na-e ve teˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hui venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve le. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve a ceh te tcuh gaˇ ve laˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve a ceh te laˇ htaˇ chi ve G'uiˬsha a loˍ yoˬ k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la laˇ law k'o hk'e leh, chi ve G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ gaˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui tehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yuˬ tiꞈ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ leuˉ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ venˇbaˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve leh, yawˇ hui venˇbaˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi kawˆ tuˬ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui nyi maˇ mawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hui ca maˇ g'a. A shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve a loˍ heuˆ gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ a yiˇ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ a yiˇ maˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ a ve G'uiˬsha lehˬ chi hk'e te te ve, G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e ceh te ve, chi ve awˬ leuˉ tawˆ la k'o G'uiˬsha te ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ leh, chi hk'e dawˇ chehˇ ve law k'o, yaꞈ sheh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ yawˇ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve htaꞈ yawˇ hui maˇ jawˬ. Lawˍdiˍhkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve yawˇ hui maˇ jawˬ. Yawˇ hui lehˬ cawˬ jaˇ ve, yawˇ hui lehˬ teˇ ceuˬ le le gu teh peuˬ lawꞈ taˍ peuˬ ve tehꞈ yawˇ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui lehˬ mehˆ cuˉ leh awˬ k'u nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve ngaˬ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, a ma pa taw leh le, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi maˇ mawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nyi mawˬ sheˍ. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ gu na e laˇ paˍ a shu le. Ngaˬ htaꞈ gu na e laˇ paˍ awˬ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ, Hpaˍriˍsehˇ hui yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'aꞈ tawˆ piˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hk'aw yawˇ hui g'aꞈ k'oˍ piˇ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ leh, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve mehˆ cuˉ paˍ chi ve hpaˇ leh mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve chi hpaˇ naˉ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hui chi Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ maˇ haꞈ yuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui cawˇ caˇ leh te ve le. Tiˇ pehˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui cawˇ caˇ leh te ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ g'a hpehꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ gu na e g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le le. Ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui na piˇ ve, nawˬ a shu gu na laˇ ve naˉ, a shu gu na e laˇ ve naˉ le. Ngaˬ hk'e le Yeˍsuˆ gu na e laˇ ve. Oˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh laˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ prophet tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maˇ heˆ le, chi ve maˇ heˆ. Nawˬ chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh nawˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh prophet hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ hpehꞈ sheˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, teˇ ceuˬ law k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ dawˇ a ve hk'e le ceh nyi mawˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ nyi maˇ mawˬ leh, a shu yawˇ ve dawˇ law a ve, a shu yawˇ dawˇ a ve ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi chehˇ ve cawˬ ve. G'uiˬsha hpanˍ ve, G'uiˬsha dawˇ law leh gu teh ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ nyi. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e le ve le. G'uiˬsha hpanˍ teh ve htaꞈ nyi mawˬ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ hk'aˇ nyi mawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chiˇ mvuh chehˇ ve. A shu yawˇ dawˇ teh ve htaꞈ ceh nyi mawˬ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, maˇ daꞈ ve hpehꞈ leh yaꞈ paˍ shawˍ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ daꞈ ve shawˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ ve yawˇ nyi ve chi oˇ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Shaˍ bawˆ paˍ law k'o, shaˍ teˇ hkeh mawˬ ve k'oˆ loˬ. Shaˍ bawˆ paˍ law k'o, naˆ taˆ leh shaˍ bawˆ paˍ law k'o, hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh mawˬ k'o, oˇ ve awˬ shaˍ yoˬ, g'a bawˆ caˇ tuˬ ve teˇ nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, to nuˇ to shaˆ haꞈ shaˉ paˍ law k'o, hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh mawˬ k'o, oˇ ve awˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ la tuˬ loˍ ve mehˍ e la ve le. Chi hk'e le k'ai, chi pa taw chaw yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ, dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ, oˇ chi haꞈ shaˉ cawˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon chi hk'e maˇ te dawˇ le. Hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Hoˉ, chi awˬ tiˇ pehˍ cawˇ ve, maˇ g'a tiˇ pehˍ g'a law k'o, oˇ chi awˬ hk'e leh maˇ g'a cawˇ, hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ leh, deˇ ve chaw aꞈ beuꞈ ve chi hk'e le hpehꞈ puiˉ ve le. Chi hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a. Ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve cawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve pa taw, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh hpanˍ tcuh ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ le. Suhˆ cehˬ cawˬ maˇ jaˇ k'o, hk'a to a ve le. Aˬ htoꞈ ma te suhˆ cehˬ chi hk'e ve hk'e naˉ naˉ pehˍ ve leh k'o, te to haˍ ve, kanˉ te haˍ ve, heh te haˍ ve, laˇ hko te haˍ ve, laˇ lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ dawˇ ve. Suhˆ cehˬ cawˬ leh awˬ daꞈ awˬ g'uiˇ aˉ g'uiˇ haˉ baˬ awˬ g'aˇ g'a k'oˆ ve maˇ heˆ. Kaˇ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, kaˇ chi hk'e ceh ceh pehˍ mvuhˇ hk'awˇ nuˬ ve a ma te hk'e naˉ naˉ ca te tawˆ ve naˍ maˇ chi teˇ hkeh nyiˇ hkeh te k'o pehˇ-o hk'e awˬ k'ai le. Chaw yaˇ chi co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi hk'e le k'ai ve k'o, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi maˇ g'a, yawˇ nyi maˇ mawˬ. Yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve chaw chi co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ hpehꞈ-aˬ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ maˇ g'a le. Hpaˍriˍsehˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve pa taw, Hpaˍriˍsehˇ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ-e tuˬ ve yawˇ hui a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ mehˆ shiˍ k'awꞈ te mawˬ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai gaˬ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a mawˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui mawˬ maˇ hpehꞈ leh gaˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, gu maˇ na-e g'a le, gu na-e maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve a, Yeˍsuˆ teˇ hk'e ceh mehˆ shiˍ htawˇ leh, oˇ ve jeˬ nehˆ shehˉ piˇ ve ceh mehˆ mawˬ la g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw mehˆ mawˬ la maˇ g'a. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi hk'aˬ hk'e le hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu haꞈ suhˉ jeˬ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve Hpaˍriˍsehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ shinˉ nyi htaꞈ kanˉ te ve kaꞈ, nawˬ Yeˍsuˆ tehꞈ hpawˇ lawˇ hpehꞈ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ chi shinˉ nyi kanˉ te kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hk'aw g'aꞈ tawˆ ve tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ chi chaw chi mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve le. Yuˇdaꞈ chaw hk'aw, Yuˇdaꞈ chaw maˇ shawˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ shawˍ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve le. A pe hiꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, g'aꞈ tawˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to mehˆ cuˉ a ve, a shu awˬ to te maˇ cawˇ a ve htaꞈ maˇ shiˍ leh shu haꞈ ceh suhˉ jeˬ ve le. Nawˬ hk'e leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve pa taw, nawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw le. Yaꞈ nyi venˇbaˆ te ve chaw htaꞈ kaꞈ cawˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve pa taw k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw mehˆ cuˉ leh k'awꞈ mawˬ la paˍ chi teˇ g'aˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh shu haꞈ suhˉ jeˬ toˇ ve, a shu yawˇ awˬ to te chehˇ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi, shu te ve ceh g'aꞈ nyi leh suhˉ jeˬ ve chaw hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ chehˇ a le. Chaw yaˇ haꞈ suhˉ jeˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai cawˇ maˇ k'ai cawˇ ve, ciˍ yaꞈ cawˇ maˇ ciˍ yaꞈ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ca te ve le. Suhˉ jeˬ ve, chaw yaˇ suhˉ jeˬ chehˇ ve, chi hk'e maˇ heˆ, oˇ hk'e maˇ heˆ, chi te maˇ cawˇ, te maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, suhˉ jeˬ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw te chehˇ ve taˇ heˆ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, shu haꞈ ceh suhˉ jeˬ chehˇ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ suhˉ jeˬ leh g'aꞈ k'oˍ ve leh, mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi uˉ peunˍ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ te tcuh gaˇ ve hk'e le te, maˇ te ve pa maˇ te k'o hk'e leh, ngaˬ hui geh taˇ chehˇ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ ve chi hk'e te chehˇ ve le. Nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paw la ve, nawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, nawˬ chi awˬ hk'e leh shinˉ nyi haꞈ shaˉ cawˇ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ, shinˉ nyi a yiˉ te cawˇ kaꞈ maˇ te, kanˉ taˇ te k'oˆ kaꞈ kanˉ te ve htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve hk'e le k'ai pa taw, nawˬ kaꞈ tawˆ e tehꞈ k'oˆ leh chaw yaˇ uˉ peunˍ gaˇ ve. Yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ a lo Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ te cawˇ ve le. Shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ mehˆ shiˍ maˇ haꞈ shaˉ la cawˇ k'o, shinˉ peuˬ teˇ nyi haꞈ shaˉ la cawˇ k'oˆ ma le k'oˆ hk'e law k'o, Hpaˍriˍsehˇ yawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ tawˆ k'o, maˇ g'aꞈ k'oˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e maˇ k'oˆ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ paˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh laˬ ve chaw yoˬ, pawˇ lawˇ hpehꞈ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ maˇ g'a ve pa taw leh g'aꞈ k'oˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a law k'o, awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'oˆ a ve, ngaˬ hui te a ve hk'e le maˇ te laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ moˍ maˇ heˆ k'oˆ leh ngaˬ hui shawˍ baˬ leh g'aꞈ k'oˍ ve le. Chi ve chi Hpaˍriˍsehˇ ve taˇ heˆ, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve taˇ heˆ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, Hpaˍriˍsehˇ ve chi mehˆ cuˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ a shu le? ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ le, Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ, nawˬ hk'e leh a shu ve awˬ laꞈ g'awˇ le, nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ laˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh shinˉ nyi kaꞈ kanˉ te ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, nawˬ hk'e leh ngaˬ hui Moˉseˍ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui Moˉseˍ awˬ liˇ piˇ laˇ ve shinˉ nyi kanˉ taˇ te k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui Moˉseˍ ve awˬ liˇ yuˬ tawˆ la ve, Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, Moˉseˍ ve liꞈ henˇ yaˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve naˉ k'oˆ law k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'ai la pa taw, oˇ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui chi mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve gu na-e maˇ g'a ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve pa taw leh le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui cheuˬ-oˬ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hpehꞈ jaˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ haꞈ shaˉ laˬ ve, ngaˬ hui awˬ Moˉseˍ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aˇ suh laˬ ve, Moˉseˍ ve aˉ yaˇ hk'aˇ suh laˬ ve tehꞈ chi hk'e dawˇ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi a shu le le, chi hpawˇ a shu le tehꞈ k'oˆ leh shawˍ baˬ ve, yawˇ awˬ hk'e leh hpehꞈ jaˇ-oˬ, yawˇ daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui chi le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chi htaꞈ gu na-e g'a tuˬ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve maˇ heˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ceh cheuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to ceh ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui maˇ heˆ k'o te maˇ g'a k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te, ngaˬ hui awˬ to ceh, ngaˬ hui maˇ awˬ to ceh ngaˬ hui chi hk'e te taˍ uiˍ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi gu na-e piˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lo yawˇ hui gaˬ-e maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ-e hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ceh mehˆ cuˉ a ve chaw maˇ heˆ laˇ? Co ha hpawˇ lo kaꞈ mehˆ cuˉ a ve laˇ? Ngaˬ hui ma mehˆ mawˬ dawˇ ve laˇ? Ngaˬ hui ma mehˆ mawˬ dawˇ law k'o, yaꞈ sheh Hpaˍriˍsehˇ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ hui ma lehˬ co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh paw la htaˇ hk'a gaˬ, paw la htaˇ kaꞈ te leh mehˆ cuˉ a ve chaw chi ve teˇ g'aˇ na-e tcuh piˇ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ maˇ cehˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ taˍ uiˍ maˇ taˍ mvuh leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon yawˇ ve awˬ to yawˇ ve awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ g'a sho ve g'a suh ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon taˇ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve ceuˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo mehˆ cuˉ a ve ngaˬ hui na-e la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh loꞈ-e veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le.